Minista wa urimi aja Kenya Mithika Linturi niwe musiasa wa rua kwithirwa akioneka kwaririria siasa cia kaunti ya Meru, aria ethiritwe akiuga guti musiasa uria ubati kwithirwa akiunjira Ameru batikarie ugoti. Aria nkuruki ethiritwe akiorota seneta wa kaunti ya Meru Kathuri Murungi, uria kinya we withiritwe akimenerua ni ngavana Kawira Mwangaza, akiuga we na atongeria bangi nibo bakwithirwa bakiangaratania siasa cia kaunti ya Meru. Kagitene o kau nabo MCAs Kathumba nibonekanite kwithirwa bakigaruka na kuuga bo bakethirwa bakirungama na ngavana Kawira Mwangaza. Muthuri Muriuki na rugono ruru rwa gichunki gia siasa. Kiumia giki karata ga siasa ni kambitie gucincia na kwonekana thiri ikija. Ba mbere kureta thiri iji ni MCA ba kuuma rutere rwa Igembe, baria bonekaga bakimeneria utongi bwa ngavana Kawira Mwangaza. Aja bauga uju. Na batwa tukwenda kwira ngavana ai karibu Igembe, ai karibu Nyambene, ai karibu Meru. Na batu biria tukwenda kurita, ikurwatanira tute nguira irio na tu support agenda ya thirikari. Kwa ngwataniro yetu na ngavana wetu, i ngwataniro iri imara kabisa. Itukwira ngavana na aliunge wondine cietu, na akague maendeleo yaria aretete wondine cietu, endelee uturetera maendeleo jamaingi wondine cietu, na aria tukwithira turi twamuunga mukono na tukahakikisha ngavana wetu tumuunga. Ndene Meru tutina ngavana beli, ngavana ni umwe, na kiria kina bata nkuromba muno muno, especially ndene ya area ya Athiru Gaiti, nkuromba ngavana aliunge kuo, na kiria tukwenda i maendeleo na siasa cia mantu maingi tutikwenda. Igita riri kiria tukwenda ni ngui, na ni kenda tuumba gwita na mbere na ntura cietu ciita na mbere. Kwira ngavana, Igembe people, kana antu ba Igembe, bai ready kuritaniria ngui nwe, na mwire riria akorwo Igembe rionthe neethaire atina ubua, twamuunga mukono, nontu biria tukwenda i maendeleo. Na nandi bo batina thina na ngavana kuriunga wandine ciao. Na batu Igembe tukwenda kwithira twi thirikarine, na thirikari iu ni twi support mama kuuma assembly mwanka nja, na mantu jaria jonthe akethira akithithia, twamusupport mantu jaria jonthe jokuria Miru, nontu agenda iria yake inene ni utuma mwana wa Miru awirua, na inya twi tukwenda twiranirue turi amwe. Yawe ngugi twi gintu kimwe. So, itumwalika rionthe, na twi tayari gwitania nwara akenda onthe, na twamusupport fully. Nontu tukwenda mantu maingi, itwendelee bwega na ngavana wetu, na inkumusupport fully. Eeje Athiru, aliunge kuria kuonthe akenda, ndiri ndikwithira ndi nyuma yake. Miru ni imwe, na batwithiri tukwenda ukiri, kenda tuumba kuringa siasa iria ciumba utethia Mumiru. So, batwi, twi ready kurita ngugi na thirikari ya Kawira, na i free kwija, i free kwija kuonthe, na nalete maendeleo kuonthe, na twamusupport fully. Aja MCA baba nandi bagita thiri, bajairi ni ntuku ya Madaraka. Ria mbere munini wa ngavana Mutuma M'Ethingia onekana ntuku ya Madaraka ntere cia Tigania arungamirite ngavana. Ningependa kuwaletea salamu za mama, Her Excellency, my boss and mama, the governor of Meru County, Mama Kawira Mwangaza. Uju ni nyuma ya miario kumira ati we na tunyi ngari. Indi antu nawe, Mutuma auga wijukire utongeria bwa kaunti ya Meru. Tuwe na amani, tupige siasa za maendeleo na tusikose ama kusababisha mgawanyiko kwa njia yoyote, kwa sababu Meru ni mtu mmoja, hatuna migawanyiko kati yetu. We are brothers and sisters and we have one governor, Her Excellency Mama Kawira Mwangaza, ambaye Mungu amembariki na uongozi kwa wakati huu, na deputy wake ni mmoja anaitwa Reverend Isaac Mutuma M'Ethingia, na niko na yeye hapa kwa hapa kumshika mkono ndio Wameru wapate maendeleo. Aja kinya ku, thiri yonekana tekerio. Bujathatu ni kiathone kia kuruguria monaniria ja urimi kinini kia showground Gitoro. Aja minista urimi Mithika Linturi bonekana bena ngavana wa Meru Kawira Mwangaza, na bonekana mono bakiariria mantu ja siasa ndene ya kaunti ya Meru. It is something that we call in Kimeru umatha. Wa mbere ethirwa ni ngavana Kawira Mwangaza akirota seneta wa Meru Kathuri Murungi na gikundi kiawe kia Gakobi Oversight. To see some of our leaders, able leaders, elected leaders, led by one, our senator, a number of members of County Assembly, some members of National Assembly, going round and telling people and doing campaigns that people should not pay taxes. I want to say in Kimeru, it is aibu and shame on you. We will not tolerate any leader, elected or non-elected leader, to come on board in Meru County waanze kufanya kampeni ya kusema watu wasilipe ushuru. Our president always keeps telling us that kulipa ushuru ni kujitegemea. And I think that is the way our president wants us to take. But sasa tukiwa na viongozi ambao wanaenda kinyume, wanazunguka kwa masoko, wanazunguka sijui Maua, wanazunguka kwa vijiji, wakiwa wamebeba viberi, wakisema watu wasilipe ushuru, is something that is very shameful. Na mimi kama gavana wa Meru hatutakubali. The meeting they had the other day at Maua, let them know that that is the last meeting wanafanya ya kuambia watu wasilipe ushuru. Aja bamukana ukeja kwithirwa bagetithia na mbere siasa Meru. Lipe ushuru, and because you are here as one of our senior most politician, our CS Linturi, take a clear message to Honorable Senator Kathuri. Take a clear message to Honorable Mpuru Aburi. Tell them the mission that they have of going around using kiberi and inciting people not to pay taxes. Tumewaonea 18, na hapa Meru wakicheza hawatakanyanga sana. Minista urimi Mithika Linturi bwa mbere auga mwankira nandi guti ripoti iraumira ya gutuma ngavana athujwa. Wewe kama umepakuliwa kama mbunge, basi na wewe fanya kazi yako ya ubunge. Pata siku ya pesa yako ya CDF, kafanye kazi yako. Ya? Gavana afanye mambo yake. Lakini hatusemi gavana asiulizwe maswali. Hapana, lakini how do you ask gavana maswali in 7 months? 7 months, the primary document ya oversight, because I was a senator, is the controller of budget report, is the controller, the auditor general report. Ile maswali, because the constitutionally office allowed to comment on the performance of our budget and how money has been spent. So kama haijatoka, hujanipea budget, sasa nini kelele tena? Bwa jairi, Linturi ongera gikundi kia Azimio nikio kiusukuma mantu ja gisiasa ndene Meru. And we have been in this space for the longest, so that hata ukiwa na mambo ingine, hata kama ni siasa unataka kufanya, tunaweza kukuonea mbali. Na kama kunao wako na hiyo nia, sababu kuna wale wazee waliposhindwa kura, mpaka wa leo hawajai kuamini kura zilikwisha na wasonge mbele, ni watu wa maandamano. Nimeshangaa sasa gavana, nasikia kuna wengine pia wanajipanga na maandamano ya kuambia watu wasilipe ushuru. Sasa usilipe ushuru Kenya, tutajitegemea namna gani? I think that is backwardness ile ya mwisho kabisa. Kuringana noe, ntumo yawe iria nene ni kuuma kiri mutongeria wa mugongo William Ruto ya kugwatania Meru, gitumi kinya garu ya rais ikwenda gwakwa ja Meru. We will work closely as leaders directed by the President of the Republic Kenya to ensure peace, ili tuweze kufanya Meru iweze kwenda mbele. The issues, mambo yale tumetafutia wa Meru ni mingi, hatuwezi kuongea hapa. We are even going to do a state launch here in Meru. Kama rais amesema his second home ni Meru na tujajenga ikulu ndogo hapa, kwani unafikiria ikulu itajengwa na vita? Yeah, that will not have come for very many years. But the leadership ambayo iko hapa ya governor na hawa MCAs na wabunge wale walioko, wale wana support kuja kwa Meru pamoja, wametafuta ikulu ijengwe Meru because they are able to talk to one another. So this is what we want. Ikirikano nya Minister Linturi na aratimire na MCA bonthe baja kaunti ya Meru, akibakania na kurwa na ngavana Kawira Mwangaza na kuringa siasa itina umithio. Tutachunga Meru sisi, tuko hapa na hawa viongozi wako hapa, na ndio nasema tu, gavana, wewe chukua watoto wako wote, weka, weka kabisa. Muthuri Muriuki, Gichungi gia Siasa.